פאראן אין פריערדיגע רבי'ס מאמרים פון ב' ניסן רעדט זיך אסאך מאל אויפן רבי רש"ב ב' ניסן איז אמאל פון רבי נשמתו עדן אז וואס כל השביעי חביבין וכו' וכו' די גאנצע אריכות בירידה למטה בארץ עד שבא משה וואס איז געגאנגען פאראן ב' ניסנ'דיגע מאמרים איז חסידים אלעמאל געוואוסט. ווייל דער רבי רש"ב איז געווען דור השביעי פון בעל שם טוב, יא? כל השביעי חביבים גייט אויפן רבי נשמתו עדן, די חביבות פון רבי נשמתו עדן, אויף וואס אבער איז געווען דור השביעי פון בעל שם טוב? בעל שם טוב געווען תורת החסידות הכללית, אין רבי נשמתו עדן'ס צייט איז ארויפגעקומען חסידות אין הבנה והשגה, אין התבוננות. קען זיך מתבונן זיין אין ענין א לאנגע בהסבר באריכות, ווי בכלל צו רעדן וואס התבוננות איז, די חידוש וואס דער רבי נשמתו עדן טוט אין חסידות, אז התבוננות קען זיין גאר אן אנדער אופן, ירידה למטה בארץ, אין שכל. דער רבי נשמתו עדן האט אמאל געזאגט צום פריערדיגן רבי'ן, דיין ענין איז דאך צורה, איא? איז דו רעדסט דאך דעם ענין ווי ס'איז אין צורה. הייסט פאראן אסאך מאמרים פון פריערדיגן רבי'ן וואס רעדט זיך וועגן א ציור, וועגן צורה, וואס איז אראפגעבראכט חסידות נאך נידריגער אין די דרגה פון צורה. פאראן קונטרס ק"א, ק"ב, די שווערע מאמרים פון פריערדיגן רבי'ן, ער האט געלערנט מיט א מאמר, איא? רעדט זיך וועגן א צורה, וועגן א ציור, וועגן א בית המשפט וכו' און נאך אזעלכע זאכן, אז ס'איז איינע פון די טיפע מאמרים פון פריערדיגן רבי'ן, קונטרס ק"א, ק"ב. אויך וועגן אור וכח, אבער ס'רעדט זיך הפשטה'דיג זייער, ס'איז זייער שווער צו פארשטיין, אבער ס'איז זייער טיפע עניינים, יא. אזוי ווי אמאל האט עמיצער געפרעגט דעם פריערדיגן רבי'ן זאגן א מאמר, נאכן זאגן א מאמר דארף מען צוגרייטן זעק, דארף מען. א גאנצע נאכט קייקלען זיך אין בויך, דרייען זיך די קישקעס, רעדן חסידות, רעדן חסידות וועט איר נישט פארשטיין, איר וועט נישט געפינען אייער הענט און פיס, פריערדיגער רבי הייבט אן שרייבן חסידות, קיינער פארשטייט נישט וואס ער זאגט, זייער טיף, זייער הפשטה'דיג, פאראן הינטערן סמך ו', הייבט אן רעדן א אריכות סמך ו', איז קיינער קען נישט פארשטיין, ער רעדט זייער טיף, זייער הפשטה'דיג. אין א מאמר פאראן די יסוד, די לשונות פון א מאמר. מען הייבט אן רעדן אין אותיות אין א שיחה, מיר אלע ווייסן כל השביעין חביבים פון אונזער דור פון דור השביעי פון אלטן רבי'ן, דאס נישט נאר אין צורה דאס איז אין חומר, אראפגעבראכט נאך נידריגער ביז אין חומר, יא. אזוי ווי די ז' אושפיזין ענדיגט זיך ביים רבי'ן נשמתו עדן, שפעטער דא, דאס איז די ז'. שפעטער האט דער פריערדיגער רבי געזאגט צום רבי'ן אז שפעטער האט מיר וכו' און אמאל איז וכו' וכו' הייסט דער פריערדיגן רבי'ן און דער רבי'ן שמיני עצרת און שמחת תורה יא. על כל פנים דער רבי נשמתו עדן געווען כל השביעין חביבין שטייט דער רבי נשמתו עדן געדארפט חתונה האבן דער רבי רש"ב האט געלערנט חסידות געווען א מופשט ממהזר, ער איז נישט שייך צו חתונה האבן, ער איז געלעגן העכער, האט דער רבי מהר"ש געדארפט זאגן 120, 128 מאמרים די מעלה פון ירידת הנשמה למטה אין הגוף, זאל מכשיר זיין, העלפן דעם רבי נשמתו עדן חתונה האבן, ער זאל פארשטיין אז ס'איז דא א ירידת נשמה למטה, די מעלה פון א גוף, ירידת נשמה למטה, דער רבי מהר"ש האט אים געזאגט. הונדערט און א פאר און צוואנציג מאמרים געדענק שוין כ'ליין און קוקן אין זאכן, 120 מאמרים ביז אויפן וועג צו די חתונה, דער רבי מהר"ש איז געפארן אין אוורוטש צו די חתונה, מיטן וועג האט זיך געזעצט האט געזאגט חסידות, פיין, די טעמים וואס דער רבי מהר"ש איז געפארן, פיין, ועל כל פנים דער רבי איז שוין געווען נישט שייך. ער האט געלערנט חסידות און ער האט געדאווענט און ער איז געווען א הויכע נשמה. און נישט געווען שייך צו עולם הזה. דער רבי מהר"ש האט געלערנט 128 מאמרים און געזאגט די מעלה פון ירידת הנשמה למטה. וויפיל מאמרים דארפן מיר האבן אויף צו חתונה האבן? צען? פופצן? אה? גענוג? אה? פיין. על כל פנים. און רבי ישראל איז געווען משכמו ומעלה לגבי ער איז געווען א הויכער, זייער א הויכער דער רבי רש"ב, אלע אלטע חסידים פלעגן צו אונז פארברענגען, דער רבי איז געווען א הויכער א שיינער, געווען א הויכער, א הויכער בגשמיות פשוט, זייער א הויכער בגשמיות, יא. פאר געווען א פיקטשער לעצטנס, א שאלה צו דאס איז דער רבי נתנאל, נאר אויכעט זייער א הויכער, די פיקטשערס האבן געפונען, דער רבי נתנאל געווען זייער א הויכער, דער רבי מהר"ש איז געווען א הויכער, און די קינדער זענען געווען אלע הויכע, יא. ביז דער רבי נתנאל האט חתונה געהאט, פאר די גאנצע מעשה, דער רז"א איז געווען קירצער פארן רבי נתנאל, אויך א הויכער אבער געווען קירצער, גאנצע מעשה, דער רבי מהר"ש האט אמאל געקוקט אין פענסטער, האט ער געזען ווי דער רז"א שטופט אריין דעם רבי נתנאל אין א גריבעלע, און שפעטער האט אים געפרעגט פארוואס שטופט ער אריין דעם רבי נתנאל אין א גריבעלע, האט ער אים עלטער און מער העכער פאר מיר. האט דער רבי מהר"ש אים געענטפערט, צו זיין העכער איז דא צוויי אופנים, אדער מען מאכט יענעם נידריגער, אדער מען שטעלט זיך אויף א בענקל און ווערט מען העכער, יא, קענסט זיך שטעלן אויף א בענקל צו ווערן העכער, יא. בכל אופן, דער רבי נתנאל האט חתונה געהאט, דער רבי נתנאל איז אויך געווען זייער א קורצער, יא. פאר דער פריערדיגער רבי בגשמיות איז נישט קיין הויכער. האט זי געזאגט צום רבי מהר"ש, זי פילט זיך אומבאקוועם אין שטוב, אלע זענען העכער דא, און זי איז זייער נידריגער געווען, יא. האט דער רבי מהר"ש געענטפערט, קליינע ביימער גיבן גוטע פרוכט, יא. פיין. געהאט דעם פריערדיגן רבי'ן, יא. פיין. פיין. עפעס נוגע, על כל פנים. געווען אמאל א גרויסע פארברענגען אין ליובאוויטש, וואס די פארברענגען פאסט פאר אונזער צייט. גרונם האט פארבראכט, אלע ווייסען ווער גרונם געווען, געווען א חסידות, דער רבי נתנאל האט געמאכט אים א שפיל אין ליובאוויטש, פדיון זשעמבין שטייט אין ליובאוויטש, מען האט גערעדט, און שילן איז געווען פון רבי'ן נשמתו עדן מקושרים, ס'האט געטענה'ט אז שלום פארבראכט אז דער רבי נשמתו עדן העכער פון בעל שם טוב, העכער פון אלטן רבי'ן, רבי נשמתו עדן כל השבעים, אז דאס איז אז דאס איז דער רבי. אה, ווי קומט דער אלטער רבי, דער בעל שם טוב, דער מגיד, און גרונם האט געטענה'ט, ס'איז דא א סדר, ס'איז דא דער בעל שם טוב, ס'איז דא דער מגיד, פיין, דער רבי איז אבער אלטער רבי, מיטעלער רבי, און ער געטענה'ט, ניין, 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 אלץ לגבי דעם רבי נשמתו עדן איז כאין כאפס, בעל שם טוב, דער מגיד, אלטער רבי, ווייסט, אזוי ווי היינטיגע יונגע חברה האבן גערעדט, און שילן איז געווען פון די יונגע, פון רבי נשמתו עדן חסידים, און א משפיע אין ליובאוויטש, און א חוזר. און ער איז געווען דעם רבינ'ס א שטארקער חסיד דעם רבי נשמתו עדן. ער איז געשטארבן א האלב יאר פאר דער רבי נשמתו עדן. ער איז געווען צו 36 יאר, און מען זאגט אז אין יאר, ממילא הייסט ער אין מנין. מיין פריער געהאט א זיידע יענקל וואר איז געווען משגיח אין נגלה, ער איז געשטארבן א חודש נאכן רבי נשמתו עדן, אויך צו 36 יאר. ער איז געשטארבן ווייל געהערט דער רבי רש"ב איז נסתלק געווארן, איז געלעגן אויפן פלאר געוויינט צוויי טעג, אויך האט זיין לעבן זיך געענדיגט זיך אז דער רבי נשמתו עדן געשטארבן אויף זיך אזוי כן איז ער משפיע משגיח אין נגלה און חסידים זענען ביידע אוועק צו 36 יאר. פיין, על כל פנים, מיר דארפן לעבן, מען רעדט דאך נאר עס איז אמאליגע חסידים ווי על כל פנים דער רבי נשמתו עדן האט מחדש געווען פון תומכי תמימים. חסידים, אלטע חסידים האבן געזאגט, זיי האבן געזען אזא ביטול פון דעם אלטן רבינ'ס צייט ביז צו תומכי תמימים, איז נישט געווען אזא ביטול פון חסידים, דער תומכי תמימים האט אויפגעטאן א נייער ענין, ס'איז געווארן א ביטול פון חסידים צו א רבין, די ביטול וואס תמימים האבן געהאט איז נישט געווען אפילו ביי די חסידים הגדולים, זאגט ביים אלטן רבין חסידים איז געווען א חסידים הגדולים איז אויך געווען אזא ביטול. אבער פון אלטן רבינ'ס צייט ביז תומכי תמימים זאגן זיי נישט געווען אזא ביטול פון חסידים צו א רבין. דאס איז געווען איינע פון די חידושים אין תומכי תמימים, יא. ווי דער רבי רעדט אלעמאל אין די שיחה ל"ו, יא, אז פון איין זייט איז א ישיבה וואס איז זיין ענין? א ישיבה איז לערנען תורה. שפעטער האט דער רבי גערעדט אז ס'איז דא קול תורה, ווי הייסט דאס? מוז דאך זיין עבודת התפילה, יא? שפעטער מוז זיין כל תורה שאין עמה מלאכה דארף זיין די ענין פון הפצת המעיינות, אבער א ישיבה נתייסד געווארן ווי דער רבי זאגט ביי שחיטה ביים מזבח שאין אחריה עבודה, עבודה שאין אחריה עבודה איז לערנען תורה, און דאס איז נישט מ'איז א ישיבה, איז א ישיבה די ערשטע זאך פון לערנען תורה, נגלה און חסידות. און דער רבי האט גערעדט און די וועג ווי נאמען נגלה און חסידות זאל זיין באדארף צו זיין, דארף זיין פריער הקדמה פון עבודת התפילה, און ווייזן אז דער לימוד הנגלה און דער חסידות איז באדארף צו זיין. דארף עס אראפקומען מעשה אין הפצת המעיינות, אבער דאס איז נאכן סדר. דער רבי האט דעמאלט געזאגט אז זייער שארף, אינמיטן סדר האבן די הנהלה אויך נישט קיין רשות צו געבן, ווייל די סדרים באלאנגען נישט צו די משגיחים פון חכמים, צו אנשי חכמים, די סדרים באלאנגען צו די רביים, איז רביים האבן געגעבן רשות נאכן סדר, פיין, האט דער רבי שארף גערעדט, אחר שפסק מלכא מלכתא, רבי יתבי אימרא יא, דגדיא יא, יא. מ'האט אויכעט אריינגעשטעלט אין די שיחה וואס דער רבי גערעדט אין י"ב, און אין י"ב האט דער רבי גערעדט אז די סדרים פון תוככי תמימים לכאורה פון איין זייט דארף מען דאך לערנען 24 שעה פון דעסטוועגן איז דא סדרים, דער רבי זאגט אין ספר ס"ו אז אז וואס הגבלה עצמית איז נישט קיין הגבלה, אזוי ווי אין מצוות איז דא א תפילין דארף זיין ד' על ד', און דא דארף זיין דער סדר און דאס איז דער שיעור. איי מצוות איז בלי גבול הרצון, דער רבי זאגט אז רבי רש"ב זאגט אין אבוה זאגט ער הייסט עס אין נח ס"ו אז הגבלה עצמית איז נישט קיין הגבלה, יא דער אייבערשטער האט זיך מגביל געווען ווען וועט ער אראפקומען דווקא אין די און די הגבלות, דער רבי זאגט די סדרים פון תוככי תמימים איז הגבלה עצמית. דער רבי זאגט י"ב האבן מיר עס אריינגעשטעלט אין די שיחה און דער רבי האט מגיה געווען אין שיחה פון ל"ו יא. האט דער רבי געפרעגט דעמאלטס אין די שיחה ווי קען זיין אלע עניינים, דערמאנט לימוד הנגלה לימוד החסידות און עבודת התפילה הפצת המעיינות, פעמים פער וואך ווי קען ער זיין אין אלע עניינים? האט דעם געענטפערט דער רבי רש"ב האט אויפגעטאן אז א טעם איז הנחת עצמותו, און הנחת עצמותו איז זיך אוועקגעבן, איז דעמאלטס איז ניט קיין סתירה איינער צו די צווייטע. ווען איז דא א סתירה איין לימוד צום צווייטן לימוד צו איין הנהגה צו א צווייטע הנהגה אז מ'איז אין א מציאות מ'איז א יש. מה שאין כן אז ס'איז דא הנחת עצמותו איז דעמאלטס ניט קיין סתירה נגלה צו חסידות צו עבודה צו הפצת המעיינות זיין ענין הנחת עצמותו צו די רביים וואס דער רבי מאנט אז דאס טוט ער און מיט א חיות. כ'האב אייך שוין אמאל דערציילט יעדע מאל וואס ר' פאליקאן האט פארבראכט לעבן סענט י"ט כסלו כ"ד וועגן דעם ענין זייער באריכות און דערציילט אמאל יא. פיין איז על כל פנים און דאס איז די ענין פון תוככי תמימים, תוככי תמימים א תמים, מיר קוקן היינטיגע סדר איז והיה תמים, זאגט דאך דער צמח צדק אויכעט, א איד 99 יאר איז מחליט ער דארף זיך מל זיין, איז ווערט די אייבערשטער זאל באווייזן, דעמאלטס ווערט מען א תמים, והיה תמים, ער האט געטאן היפך פון זיינע הגבלות און היפך פון זיינע עניינים, ווערט מען א תמים, א תמים איז גאר א הויכע ענין. פאראן הונדערטער מעשיות פון תמימים, תמימים זענען געווארן א אנדער סוג בחור געווען, א אנדער סוג חסיד, ס'איז געווען גרויסע חסידים פון רבי מהר"ש, צמח צדק און גאר אידן בעלי צורה גרויסע, האט תוככי תמימים האט ארויסגעגעבן גאר א אנדער סארט בחור, א תמים וואס איז אוועקגעגעבן צו זיך אינגאנצן אוועקגעגעבן, אן פניות, אן עניינים, מיט מסירות נפש, אן עצמות. ער האט גארנישט געמאנט פאר זיך צו דעם, כ'דערצייל אלעמאל די מעשה מיט יונה קאהן, ער איז נישט געווען פון ליובאוויטש, ער איז געווען דער נעקסטער דור, און ער איז נישט געווען פון די גרויסע גאונים אין נגלה, אבער געווען דער רבי רש"ב, דער פריערדיגער רבי האט איבערגעגעבן תוככי תמימים אין די ביטערע יארן, אין די מחתרת יארן, יונה, מיין פאטער האט אלעמאל געזאגט אז יונה אז מ'האט פארבראכט מיט אים און גערעדט נישט צו די זאך, האט אים א טעלער און געפלעט די קאפ. פאר אסאך רוסישע אידן גייען מיט סטיטשעס, נישט געווען אמאל נישט געווען קיין סטיטשעס, גייען מיט סימנים אויפן קאפ, ס'איז אמאל נישט געגאנגען צו קיין דאקטער און געפלעט א קאפ, האט זיך אויסגעטריקענט ס'איז געבליבן א סימן, יא. אבער יונה קאהן האט געמאנט מ'דארף זיך צונויפרעדן זיך, זאל בלוט זאל זיך גיסן אבער מ'זאל זיך צונויפרעדן זיך, און מיין פאטער האט אלעמאל חזר'ן זיינע ווערטער. בלוט זאל זיך גיסן זיך, אבער מ'דארף זיך צונויפרעדן זיך. ער פלעגט אלעמאל זיצן און פארברענגען מען, איי, ווען יונה וואלט געווען דא וואלט ער דיר געפלעט די קאפ, יא. אבער כ'האב נישט געוואוסט וואס דאס מיינט, פלעגט מען געווען אמאל ביי פארברענגען מיט זעכציג יאר צוריק, און איינער האט געפלוידערט, געשטאנען א צווייטער, גענומען א טעלער, אמאל פלעגט מען געבן קיין פעיפער טעלער, ס'איז געווען אמת'ע טעלער אין א שטוב, האט אים געגעבן אויפן שטערן, און ס'איז גערונען בלוט, יא. און דאס איז געווען דער סדר, און ביז ס'האט זיך איינגעטריקענט זיך, ס'איז געבליבן מיט א קראץ אויפן קאפ, אבער. היינט, אזוי געווען. בלוט זאל זיך גיסן אז מען זאל זיך צונויפרעדן זיך, אזוי האט מענדל פוטערפאס געמאנט. היינט, על כל פנים יענער כאן פלעגט זאגן אין פרשה ביי היינטיגע סדרה, אים האט דער פריערדיגער רבי איבערגעגעבן די הנהלה פון תומכי ציון, ער מיט א שוואגער זיינעם. שפעטער האט ניסן איבערגענומען, מ'האט אים געשאסן, מ'האט אים אוועקגעשיקט, ער איז געשטארבן ביי זיי אין תפיסה איז ער געשטארבן. יענער. יענער מאטערסאוו איז א נאמען נאך אים, יענער אקסען איז א נאמען נאך אים, ס'איז זייער פעטער יענער, עלטער פעטער יענער. אמאל געווען א נישט קיין קינדער, ער איז געווען א פרשת עדן, אז די פרשת עדן געשטאנען לעילוי נשמת יענער כאן, שפעטער האבן די גבאים עדן יארן צוריק איינער געגעבן מער געלט, האט מען געביטן די פרוכת. דער רבי געפרעגט וועט אריינקומען אוואו איז די פרוכת פון יענער כאן, אבער דער רבי האט געפרעגט אבער מען האט עס קיינמאל נישט געלייגט אויף צוריק, אזוי ווי היינט, יא. פיין, על כל פנים האט יענער געזאגט, עס שטייט אין היינטיגע סדרה ביי די עקידת יצחק בנו. די מדרש זאגט אז אברהם האט געפירט יצחק צו די עקידה, האט ער געהאט מורא געהאט טאמער זיין א פסול אין די שחיטה, ער האט זיך א ריר טאן זיך, געבעטן דעם טאטן ער זאל אים צובינדן גוט אז נישט האבן קיין פסול אין די שחיטה. געזאגט אויכעט, מיר גייען דאך אויף מסירות נפש אויפן רבינ'ס עניינים, דארף מען וויסן זיין מען זאל גוט צובינדן זיך, פארוואס? קען אונז כאפן, מ'וועט אונז מסר'ן, מ'וועט אונז שטעכן, וועט איינער א פלוג וועט מען רעדן וואס מען דארף נישט, דארף מען זיך גוט צובינדן זיך, ביי עקידת יצחק בנו, יא צובינדן אז אז מ'וועט ארעסטירן אונז, זיי וועלן הרג'נען אונז זאל מען שווייגן, יא. נאכמער האט ער געזאגט, אז מ'וועט שפעטער קומען אין גן עדן, קען מען זאגן מיר קומען גן עדן, מיר גייען אויף מסירות נפש פארן רעבן, ניין! מען קומט נישט קיין גן עדן, אט דאס זיין אונזער מציאות. אט דאס איז געווען א תמים הנחת עצמותו, האט יענער כאן געמאנט ביי די חברה תלויים בהם, עס זאל נישט אריינפאלן אפילו א מחשבת פיגול מאנען עפעס דערפאר. דאס זענען געווען תמימים, יא. תמים הנחת עצמותו, אז אפילו גן עדן וואס מ'האט אים געהארגעט, וועט ער קומען למעלה זאגן איך זאל גיין גן עדן מ'האט מיך געהארגעט פארן רבינ'ס עניינים, ניין, דאס איז שוין נישט קיין עקידה, דאס איז שוין נישט קיין תמים, יא. דאס איז פארבראכט יענער. ממילא מיר זאלן לעבן און זיין געזונט ביז 180 יאר ווי דער רבי ביז משיח קומט, יא. זיך זען זיך מיטן רעבן סוף כל סוף. אבער די נקודה דארף זיין מ'איז א תמים מיט הנחת עצמותו. וואס איז אונזער גאנצע בקשה מ'זאל זיך זען זיך מיטן רעבן, יא. און מיט דעם דער רבי האט ער געזאגט, אבער דא איז אנדערש ווי דער מיטעלער רבי האט געשיקט, דא וועט מען סוף כל סוף זיך זען זיך. דאס איז דער גאנצער וואונטש פון א חסיד, אז וירא אליו השם, און דער רבי נשמתו עדן האט געוויינט, און דער חסיד וויינט היינט, וואס וויינט ער? ער וויל זיך זען מיטן רעבן. סוף כל סוף ווען א חסיד וויינט, ער וויל זיך זען מיטן רעבן, געפינט דער רבי א וועג, ער זאל זיך באווייזן צו אים. נאר דאס דארף זיין נישט א פאנטאזיע. ס'איז דא, דער רבי קען געפינען זיינע וועגן, איינער וואס מיינט עס מיט א אמת, אמת, אבער נישט אזויפיל שקר, נישט אמת, מ'האלט נישט ביים גאנצן אמת, אבער א הארעלע אמת, א שפת אמת, א הארעלע אמת, יא. אדער נישט לייגן אזויפיל. דער רבי געפינט א וועג, פיין. לחיים לחיים, פאר דעם משקה. לחיים לחיים. וואו איז די וואסער דא? רייד, נאר אפאר ווערטער, איך רעד סתם, איך האב מיך נישט געלערנט אויף חסידות, נישט דאווענען, איך רעד פארברענגען, נו. דער ניגון וואס מ'האט ערשט געזונגען, דער רבי האט אים אויסגעלערנט ווען מ'האט י"ט, דער רבי איז געשטאנען דא, איידער די טרעפ וואס מען גייט דא ארויף דא אויף דעם זייט, געשטאנען דא אויף א קעסטעלע, א קליינע טישעלע, יא. אווער העיר סאמווער, ביפאר די סטעפס יו גאו, ביפאר יו גאו אפסטעירס, אווער העיר סאמווער, דא עפעס יא. פלעיס ווייטער די שול, אמאל געווען נישט אזוי גרייט די שול, דער רבי געשטאנען און געגאסן זיך און געוויינט, און דעם רבי אין דעם סיפור האט דער רבי געוויינט, אין דעם משל על כל פנים, דער רבי האט זיך געגאסן זיך און געוויינט. די דריי פאלן מיט שמיר יא. ס'איז געווען איז געווען גילוי אלוקות דארט, ס'איז געווען פיין, ס'איז געווען שפעטער די נעקסטע פארברענגען שבת כ"ד האט מיר ווייטער דער רבי דערציילט די מעשה מיט ניגון, דער רבי הייסט נישט זינגען שמיר'ס ניגון, האט מען געזונגען יא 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 יא, רבי זאגט. די ערשטע ניגון איז ווי ער געדענקט ווי ער איז געווען בראש ההרים יא, און ער האט אנגעפירט בתוקפו און ער וויל לשבת דארף זיין א ווילקייט אין ניגון יא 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 דארף זיך אננעמען א ווילקייט אין דעם ניגון נישט זינגען א יא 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 די ערשטע פאל דארף זיך אנהייבן א ווילקייט האט ער געזאגט פיין יא. על כל פנים, איז ווי פאסט די ניגון נאך מער ווי היינט, ווי פריער גערעדט, די ערשטע פאל איז ווי נשמה, ווי דער שמיר איז געווען ראש ההרים, און ער איז נישט געווען א ווילדער שבט, נישט געווען אין די אלע הנהגות פון ס'דא, ווי האב געזאגט ס'איז געווען נשמה למעלה אין גן עדן, איז ממילא איז געווען מער ווי א שכינה, ס'איז געווען געלעבט פערטן איז מען איז מען אראפ געקומען דא למטה פארבונדן מיט די אין קייטן פון נפש הבהמית וכו' וכו' רעדט געהאט באריכות, און וואס די דריטע פאל די גוד דעיס וויל קאם אראונד אגעין אז סוף כל סוף וועט מען נאכאמאל זיין. פריער בחצובה תחת כסא הכבוד, שפעטער וועט עס זיין נאכאמאל מיר זעען זיך מיטן אייבערשטן אויפן העכסטן אופן. איז ווען דער ניגון מער צוגעפאסט צו היינטיגע צייט? על כל פנים אז וואס? פריער איז מען געווען על ראש ההרים א ווילדער שבט, נישט יעצט איז מען דא און סוף כל סוף וועט מען זיך זען זיך מיטן רבי'ן נאכאמאל. אבער דארף עס מיינען אביסעלע. איך זאג עס גאר, אבער איר זענט דאך בחורים, בחורים האבן דאך אלעמאל געטאן, איך געדענק ווען א בחור, איך האב שוין געארבעט אין ישיבה אביסל, 45 יאר צוריק, 49 יאר צוריק, געווען א בחור אין ליגן אין בעט, פלעג איך אמאל גיין אין דארמעטארי, מיט א הענגער אין מויל, און א טראכט, וואס טראכסטו? ווי ווערט מען א חסיד? ווי ווערט מען א מקושר? א בחור האט זיך אלעמאל געפילט אז ער איז נאך נישט קיין חסיד. מה יש לו בבית? אין, נאובאדי האום, ער איז נאך נישט קיין חסיד. היינט יעדער איינער מיינט ער איז דער גרעסטער חסיד. מה יש לו בבית? ער האט נגלה און ער האט חסידות און עניינים, יא. מה יש לו בבית אין, און דעמאלס הערט מען אן דעם אסך שמן, דער יחידה שבנפש וואס מקושר מיטן איש האחד, מיטן אחדות, מיטן אייבערשטן, מיטן רבי'ן, ער דערהערט ער איז גארנישט. כל זמן מען הערט אים איז עפעס, איז מען נאכנישט געקומען דא, קיין בחור פון ארץ ישראל, אסאך בחורים פון ארץ ישראל דא, יא, מיין טייערע בחורים ארץ ישראל'דיגע. קאכן זיך אין די ריכטיגע עניינים, אזוי און אזוי און אבער סוף כל סוף מ'דארף דערהערן אז מ'איז נאכנישט קיין חסיד, מ'איז ערשט געקומען צום רבי'ן, מ'דארף לערנען חסידות, אפילו איינער שוין דא א צווייטע יאר צו א דריטע יאר דארף ער אויך זיין, אבער דארף ער ארויסהעלפן דעם יונגען בחור. ס'נעמט זמן צו ווערן א חסיד, איבערקערן זיך, איבערקערן זיך, אפילו דער בחור איז שוין געקומען צען מאל פריער, נישט ווי אמאליגע צייטן געקומען דעם ערשטן מאל צום רבי'ן, היינט איז יעדער אינגל שוין געווען אויף א פלעין הין און צוריק און צוריק און אהין, יא, פיין, זייער גוט, יא. על כל פנים, זיי ווערן חסידים, זיי ווערן תמימים, מיר רעדן דעם רבינ'ס חסידים און דעם רבינ'ס תמימים. פאראן א געוויסע ספעציעלע זאך, ר' ניסן פלעגט זיך אלעמאל קאכן זיך, וואס איז דער אויפטו פון די תמימים ווען זיי געפינען זיך אין היכל המלך, אז די גארד וואס שטייט לעבן כסא המלך, אפילו ס'איז דא עפעס אויף די קנעפקעס אביסל שטויב, איז היפך הענינים, זיי מוזן זיין אויף א אנדערע סארט ענינים. ס'געווען אמאל דער רב קלעמעס, ער איז געווען א מאדערנער רב אין מאסקווע, דער פריערדיגער רבי האט געוואלט ער זאל ווערן רב, הגם ער איז נישט געווען, ער איז געווען א קלוגער איד. און סוף כל סוף ווען ער איז אוועקגעפארן אין ארץ ישראל האט ער געלאזט זיין גאנצע געלט דארטן צום פריערדיגן רבי'ן אויף זיינע עניינים. אבער פריער ווען די פריערדיגע רבי האט געוואלט ער זאל ווערן רב האט מען געקוקט אויפן פריערדיגן רבי'ן, ער האט אנגעזאגט פאר די קרנ'ס טאטע ר' ברוך שלום ער זאל זען ער זאל ווערן רב, און אלע חסידים קומען צום רבי'ן געוואלט מאכן פראדעקאן אנדער פראדעקאן א גרויסער למדן. אדער דעם ראגאטשאווער'ס איידעם האט געוואלט ווערן רב, מדאליער דער רב האט געוואלט ווערן רב, גרויסע אידן וואס קענען אסאך לערנען, און ער איז געווען, אבער חסידים האבן נישט פארשטאנען וואס איז אמאל איז ברוך שלום קאהן געווען ביי אים אין שטוב, איז אריינגעקומען א מתנגדישע איד. פון א מתנגדישע ישיבה זאגט ער איך בין א פרומער איד איך בין א שומר שבת און איך מוז ארבעטן שבת איך מוז אריין קומען צו די ארבעט אויף שבת און וואס זאל איך טון? זיך געזעצן מיט אים שעות וואס ער מעג ארבעטן ס'איז נישט קיין חילול שבת און אלע היתרים וואס דא אין שלחן ערוך האט ער אים געגעבן. שפעטער אריינגעקומען א ליובאוויטשער חסיד געשטאנען א תמים האט אויך געקומען די זעלבע מעשה. ער מוז גיין ארבעטן שבת און ער האט נישט קיין אנדערע עצה. איז וואס זאל ער טון? האט ער אים געזאגט אז דו טארסט נישט גיין ארבעטן. זאגט ער, דו האסט פריער געזאגט א אנדערע פרומע איד אלע היתרים. זאגט ער, דו ביסט א אנדערע סארט מענטש. סתם דאס איז סתם א סאלדאט. דו ביסט א סאלדאט וואס האט געהאדעוועט זיך. א? קאדעטסקי קארפוס. קאדעטסקי קארפוס דאס הייסט אזוי ווי דא הייסט עס די וואו מען האט איז די מען האט די די אפיצערן מיט די גענעראלן הייסט ווי הייסט דער פלאץ דא אין אמעריקע א? דאס איז האט זיך אין די ערטער וואס זיי האבן אנדערע דינים אנדערע הלכות האט ער פארשטאנען די פריערדיגע רבי האט אים געמאכט דער רב ער האט שכל. לפועל הי יוזט טו גאו טו די מאוויס הימסעלף, הי וואס נאט הי וואס א מאדערן איד אמאל, איז שפעטער געווארן שענער, אבער אוועקגעפארן אין ארץ ישראל האט ער אוועקגעגעבן דעם רעבן אלע זיינע, די גאנצע, געווען א גביר א איד, אט די גאנצע געלט אויף די רעבעס עניינים, שפעטער האט מען געזען וואס דער רבי פריער האט געוואלט, ער האט געפילט זיך שענער ווי א גרויסער חסיד, און ער האט געזאגט דעם ליובאוויטשער תמים. די אלטע האט געזאגט צו יענעם בחור, איז א בחור אין א ישיבה, דו ביסט דאך, יו ווער רעיזד אין א דיפרענט פלעיס, וואו מען רעיזד די אפיסערס, ווי הייסט עס דא אין אמעריקע, העדזש פוינט, גרין פוינט, אה? וואו מען האט די אפיצערן, אה? וואו מען האט די אפיצערן, דאס איז א אנדערע סארט חינוך, אין תומכי תמימים איז די אלע זאכן היתרים. וואס איז פאר אנדערע דאס איז נישט פאר אייך, דאס איז נישט פאר דיר, דו דארפסט האבן די שטארקייט און די ברייטקייט נישט אריינגיין ארבעטן. מילא מיר האבן אנדערע הלכות, זענען תמימים, דעם רבינ'ס קינדער, זיין מיר האבן אנדערע הלכות און דארף זיין חסידישע אידן און אוועקגעגעבן. עס דארף זיין גאר אויף א גאר אויף א אנדערע אופן יא. יא. כל פנים, זאגן די אנדערע מעשה פון, כ'ווייס נאך וואס איך פריער פון פאליע האב שוין אמאל גערעדט, אבער זאגן בקיצור, אז ס'געווען תרע"ט, שנת התרס, האט דער רבי נשיאנו געזאגט, דער רבי דער טאטע האט געזאגט דעם רבי דעם זון, אז ער זאל גיין אויף א טיש, און ער זאל אויסרופן ווי אלע תמימים וואס האבן געלערנט, תמימים פון תרנ"ז ביז תרע"ט שנת התרס, זאל נישט פארגעסן זיין אין תמימים. האט דער פריערדיגער רבי געגאנגען אויף א, האט דער רבי דער זון געגאנגען אויף א טיש, און האט געזאגט אז דער רבי דער טאטע האט געהייסן אויסרופן ווי אלע תמימים וואס האבן געלערנט פון תרע"ט ביז פון תרנ"ז ביז תרע"ט זאלן נישט פארגעסן זיין אין תמימים. און דער פריערדיגער רבי פרעגט אויף וואס איז א תמים, א תמים איז א נחת עצמותו, פשט געפרעגט וואס איז א נחת עצמותו הייסט זיך אוועקגעבן זיך, על כל פנים וואס איז א תמים, ער פארבראכט מיט די מעשה 7 שעה, דא זאגט מען עס אין 60 סעקונדעס, און פאליע האט פארבראכט מיט די מעשה פון 9 אזייגער ביינאכט ביז 6 אינדערפרי, און 6 אינדערפרי איז ער געלעגן אויפן טיש און ער האט געקלאפט מיט די האנט. דער רבי דער טאטע און דער רבי דער זון, א מעשה א תמים שנת התרס, און וואס איז א תמים איז א תמים איז א נחת עצמותו, און וואס איז א נישט פארגעסן זיינע תמימים, און א תמים איז א נחת עצמותו, און וואס איז א נחת עצמותו איז זיך אוועקגעבן. פארבראכט מיט דעם 8 שעה, 7 שעה. ס'געווען א חילוק ווען ער פילט 9 אזייגער און 10 אזייגער און 12 אזייגער און 3 אזייגער און 7 אזייגער איז ער שוין געלעגן אזוי און קלאפן אן מיט די האנט. אבער איין מעשה האט מען דערציילט. היינט מיינט מען דארף דערציילן 100 מעשות, יא? דארף זיין איין מעשה, און פארברענגען וועגן איין מעשה 6 שעה, און מען דארף האלטן דערביי. על כל פנים, מיר זענען תמימים, יא? און א תמים איז א אנדער ענין, ווי אפוטרופוס. דאס איז א אנדער, מיר זענען סאלדאטן פון די, ווען מיר גייען אין די קרבות אין די אפיציעל אין די שקאלע פון די אפיצערן וואס מען האט דאס גאר אויף א אנדער אופן, יא. די גרויסע גבירים, די גרויסע זייערע קינדער האט מען געהאדעוועט גאר אויף א אנדער אופן, ווייל זיי זענען אפיצערן אין צאר'ס ארמעי, יא. און מילא מ'האט אונז געהאדעוועט גאר אויף א אנדער אופן. מיר זיינען אינגאנצן אוועקגעגעבן, ווי געזאגט אין פקודי כ"ט, וואס דער רבי האט געזאגט כ"ז, געלערנט אין תוככי תמימים איז נו, איז דא א נו וואס יעדער איינער דארף זיך פרעגן, געלערנט תוככי תמימים איז נו, נישט איינער דארף דיר זאגן, דו דארפסט פרעגן ביי זיך אז ס'איז דא א גרויסע נו, יא, אבער מ'מאנט גאר אן אנדער ענין ביי תמים. ס'געווען אמאל א תם איז געגאנגען עסן ביי א באלעבאס אין רוסלאנד, יא, און ער האט געמאכט, ער האט געהייסן זיין טאכטער אז זאל זיך אנטון זיך נישט ווי א אידישע, און ברענגען די וויין פון קעלער. געבראכט די וויין פון קעלער, האט דער באלעבאס, דער חסידישער באלעבאס געמאכט קידוש, געגעבן די ברכה מאכן קידוש. ער האט נישט געוואוסט וואס צו טון, וכו'. אפשר האט א גויה געבראכט די וויין, יא? אבער אז דער חסידישער איד האט געמאכט קידוש, האט ער געמאכט קידוש. האט אים א פאטש געטאן, פארוואס האסטו געמאכט קידוש? ווייל איך האב געמאכט, ביסט א תמים. איך האב געמאכט קידוש מיין שייגעץ, פיין. אבער וואס האסטו געמאכט קידוש? ביסט א תמים. פעטער איוואן איז דאס געווען א טאכטער זיינע, ער האט געוואלט אים נאר אויספראבירן וואס איז, צו ער איז א אמת'ער תמים, יא. ווער דער בחור האט מיר געבליבן שולדיג, ער איז געווען אמאל ביים רבי'ן נשיאנו אויפן טיש, און אמת געווען א חשוב'ער חסיד, אים איינגעלאדענט צום טיש, האט דער בחור אריינגעגאסן אסאך זאלץ אין זיין זופ, יא, דער רבי רש"ב קוקט אויף פארוואס עסט ער נישט די זופ, און עס איז געווען זייער זייער פול מיט זאלץ, יא, דער בחור האט שוין אריינגעגאסן ספעציעל פול מיט זאלץ, און ער האט פארשטאנען, הינטער אים איז געשטאנען דער בחור וואס ער האט יענע מעשה אפגעטאן, האט דער האט דער בחור אים באצאלט פאר זיין עסן, יא, דער רבי רש"ב האט אים אלע ווייל געזאגט נו, עס נישט, איך וועל זאגן א מעשה, א מעשה, היינט וואלט דער בחור עס אליין אפגעגעסן, אבער אמאל קוקט אויס. אז ס'איז געווען אז דער רבי רש"ב זאגט נו, וואלט איך היינט געטשעקט וואלט דער בחור גלייך אויסגעטרונקען נישט מיט די זאלץ נו, אבער דעמאלטס איז געווען א אנדער זמן, יא. אזוי ווי די מעשה מיט כאטשען, כאטשע פייגען, אנדערע זאגן כאטשע הימלשטיין, כאטשע פייגען, אז וואס ער איז געווען קראנק א שטיק צייט. און געווען די בוך איז געווען נישט בסדר און אלס געווען נישט בסדר, און די פריערדיגע רבי האט געזאגט ביי פארברענגען אז ער ריכט א גאנצע גלאז ספירט, די ספירט פון יענע צייט, האט ער געזאגט צום רבי'ן איך קען נישט טרינקען בין איך געשטארבן גלייך, הא? און נישט געזונט בין איך געשטארבן, האט די פריערדיגע רבי געענטפערט אז מקושר צו שם הוויה וועט דיר גארנישט נישט שאטן, האט דער חאטשער געענטפערט דארף דאך זיין מקושר צו שם הוויה, האט די פריערדיגע רבי געזאגט אז מקושר צו א אידן וואס ער איז מקושר צו שם הוויה וועט דער שם הוויה העכער השתלשלות וועט דיר גארנישט נישט שאטן. האט ער געזאגט צום רבי'ן דארף דאך זיין מקושר צו אים, איא? זאגט ער איא דאס דאס איז נו דו ביסט גערעכט דאס איז שוין דיין עבודה. דארף מען, יא, חסידים פון אלעמען פארברענגען, דארף מען, דארף מען, דאס איז געווען, דאס טאקע דארף מען, יא, אבער אז מען איז א חסיד מקושר, ממילא וועט גארנישט נישט שאטן, נישט די זאלץ, צו די משקה, אז דער רבי הייסט, איז מען העכער פון די אלע עניינים, ווען מען איז מקושר צו שם הוויה, איז די אלע עניינים זענען העכער, יא. על כל פנים, מיר זענען דאך אלע האדעווען דא אין תומכי תמימים. וואס איז אונזער האדעוואניע? אז מען זאל זיין העכער פאר די אלע הגבלות. ווייל מען דארף נישט זיין קיין משוגענער, א פרומער איז נישט קיין משוגענער, נאר נחת אסמוסין. ווען עס קומט צו א ענין וואס דער רבי מאנט, וואס חסידות מאנט, נישטא קיין הגבלות, נישטא קיין העלמות, העלמות, א תמים איז א נחת עצמותו. נחת עצמותו מיינט זיך אוועקגעבן. א תמים איז די איידעלסטע זאך אויף די וועלט. נישט קיין ווילדער מענטש, קיין משוגענער, אזוי איידעלער. נאר וואס? נאר ס'איז א נחת עצמותו. וואס מיינט א נחת עצמותו? זיך אוועקגעבן. אה, מיינט די פאליקאנער פארבראכט. א נחת עצמותו איז זיך אוועקגעבן. יא. פיין. דער האט אמאל פארבאט ווען עס איז געווען מער מעלה דארף מען. וואס פארברענגט מען כ' חשוון? מ'שטעלט א מעשה איז געווען 150 יאר צוריק, געווען א מעשה כ' חשוון תרכ"א, וואס איז נוגע היינט? האב איך שטארק פארבראכט מ"א, קוקט אין די שיחות אינמיטן וואך, אינמיטן א דאנערשטאג ביינאכט אין ברוקלין איז געווען מען פארברענגט א 120 יאר צוריק, 21 יאר צוריק, 20 יאר צוריק איז געווען א מעשה אין כ' חשוון, היינט איז שוין 160 יאר, יא? אמאל בערל ריבקינד צוגעגאנגען צום רעבן פאר די נסיעות אז ס'איז א שאד אזא געראטענע אינגערמאן ווי דער רבי, אזא געראטענע מענטש, נישט געווען אין ליובאוויטש, נישט געזען די רבי נישט אין סעם. אה, איך וואלט הנאה געהאט אסאך. האט דער רבי אים געענטפערט. איך ווייס נישט וואס איר ווילט, ביים שווער איז דא אלץ, איך האב דעם שווער, פעלט מיר די טיש ליובאוויטש, יא. על כל פנים. פיין. טאקע, ר' אברהם דוכמאן האט אמאל געזאגט אויבן ביים טיש ביים רעבן. אז עס קען זיין אז דאס דער רבי נישט געווען אין ליובאוויטש איז אזוי ווי דער אלטער רבי האט נישט געזען די בעל שם טוב יא אז דער רבי הייסט מען זאל נישט רעדן יא פיין על כל פנים. דער רבי קען מען רעדן וואס איז דער רבי נשמתו עדן שלום געמאכט שלום אין נגלה און חסידות און די. א געווען מסורבל בבשר, אסאך עניינים, מסורבל בבשר, דער רבי רש"ב האט מגלה געווען אסאך חסידות און אסאך עניינים, און ביז באר, ביז ס'איז אראפגעקומען אין לשון המזר אין באר, און מטה מטה עד אין תכלית, און מעלה מעלה אין קץ. פון שלום צו דוב, ביז אין לשון אידיש אין אשכנז, רבי זאגט ימח שמו אויף זיי אויף אשכנז, בער. על כל פנים. איז מילא די ענין פון המשכים, מ ג דער רבי איז שוין געווען 22 יאר, מען זאגט די טיפסטע עניינים אין חסידות, ביז היינט לערנט מען זיי בהמשך פון מ ג, פון נר חנוכה, אמר ר' ברכיה, און יתרו, אותיות הרשימה לא נגע בהם הצמצום, וכו' וכו', און די מ מ'רעדט פריער אור בכח, כתר התפשטות, העלם און גילוי, די טיפסטע מאמרים אין די גלייך אין די ערשטע צייטן. יא. יא. און מילא לחיים לחיים, שפעטער דא אין רב'ס מאמרים, מען רעדט פריער ביים פריערדיגע רבי, דער רבי שרייבט דא בצורה, און דער רבי האט דאס חומש גענומען די עניינים פון תורת החסידות און די אלע המשכים פון ע"ב מיט ס"ו און אראפגעבראכט למטה מטה אין די אותיות פון שיחות, ווי אמאל פלעגט רבי יואל אלמער ברענגען די דוגמא. עס שטייט אין רבי'ן נשמתו עדן די מאמרים אז צמצום איז נישט כפשוטו, אדער צמצום איז וואס? בשביל הגילוי אדער נאכמער אז וואס? צמצום אליין איז גילוי, יא? אין לקוטי שיחות רעדט מען שלמטה עליון תכלית, יא אז דאס איז חילוק פון כל מעשיך לשם שמים וכל דרכיך דעהו, כל מעשיך לשם שמים הייסט וואס? צמצום בשביל הגילוי, כל מעשיך את מעשיך, אבער לשם שמים, דאס איז צמצום בשביל הגילוי, וכל דרכיך דעהו, דאס איז צמצום אליין איז גילוי, ס'איז דרכיך, און דארטן איז דעהו, ביי די העלם אליין איז גילוי. אין די טיפסטע עניינים ס"ו אין ע"ב, איז דא אין רבינ'ס שיחות און מאמרים, זעלבע עניינים נאר אראפגעבראכט אין אותיות פון חומר, נאך נאך נידריגער ווי צורה, אין חומר למטה מטה עד אין תכלית. מילא אין חסידות איז דא פון דער רבי נשמתו עדן חסידות און די פריערדיגע רבי חסידות. דער רבי פלעגט אלעמאל זאגן וואס קאכט מען זיך לערנען דווקא ס"ו און ע"ב, צו לערנען די אלע זאכן אין פריערדיגע רבי'ס מאמרים מער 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 באריכות. וואס קאכט מען זיך בחורים לערנען אין קיצור, קען לערנען מער באריכות. די זעלבע זאך איז דא אסאך פון די נקודות איז דא אין דעם רבינ'ס מאמרים נאך מער אויסגעטייטשט און נאך מער נאך מער באריכות. די עיקר איז מיר לערנען חסידות, ס"ו מיט ע"ב מיט אתר, מיט פריערדיגע רבי'ס מאמרים, מיט די שיחות, מיט לקוטי שיחות, מאמרים מלוקט, א וואך איז האבן קיין צייט, ס'איז קיין צייט, ווי זאגט מען רוצה אנו לגעור בתורה ואין לנו פנאי, וואס אין לנו פנאי מ'דארף לערנען נאך א מאמר, נאך א מאמר, און נאך א מאמר, יא. א בחור דארף זיין קלאר אלע המשכים און אלע שיחות, דארט דארף ער חלומ'ען, דארט דארף ער גיין אין גאס, מ'האט פריער גערעדט ביז ער דארף אריינגיין אין א בוים, יא. נישט צו קלאפן זיך אבער. אבער עס איז אן אנדערע וועלט. שפעטער וועט דער רבי זאגן אין 120 מאמרים די מעלה פון ירידת הנשמה למטה, ער זאל האבן א שייכות צו א גוף, און שפעטער וועט ער קענען גיין אין וועלט, יא, חתונה האבן, גיין אין וועלט וכו' וכו', יא. אבער אין די זמן וואס ער איז אין תוכן תמימות איז ער אין גן עדן, יא. נהנה מזיו השכינה, יא. און ברענען מיט ד' אמות איז אן אנדערע וועלט. און דאס איז נישט קיין דזשאוק, מען דארף ליגן העכער. אקעי, לחיים לחיים. אפשר ביסטו באלד איבערנעמען. איך טוה. פיין. נאך א 10 מינוט. כ'משקה באלד. וואס איז דיין נאמען פון משקה? האבן א גרעסערן קאפ ווייטאג מארגן. וואס ווען כ'נעם נאך משקה? האבן א גרעסערן קאפ ווייטאג? אה? פיין. דאס רעדט מען שפעטער. איי-איי-איי-איי-איי-איי-איי-איי. אלס בסדר? געקומען צוריק צו הערן דיך. אלע קומען צוריק. כל פנים גוט, עס שטייט אז אדמו"ר איז די ראשי תיבות פון אדונינו מורינו ורבינו, יא. מלך המשיח. באלד, באלד, האלט די גייסט טאנץ. וואס איז די חילוק פון אדונינו ביז מורינו ורבינו? ס'דא אדונינו, אדונינו איז אזוי ווי א בן מיט אזוי ווי א עבד מיט א אדון, בפרט מיט מצות ציצית אין דרך מצות סכר רעדט זיך ארום אז ס'איז דא רב ותלמיד און ס'איז דא עבד מיט אדון, עבד און אדון דאס איז אדונינו, דאס איז די ביטול פון א עבד צו א אדון, יעצט איז דא מורינו ורבינו, דאס איז א ביטול פון א תלמיד צו א רב, דאס איז אדמו"ר. אז בכדי זאל זיין א חסיד איז נישט גענוג זאל זיין אדונינו די ביטול פון א עבד צו א אדון, נאר דארף זיין כוחות פנימיים אויכעט, וואס דאס איז מורינו ורבינו. וואס איז מלך המשיח? באלד, דאס איז נאך העכער. מיר אלע האלטן מיר ביי מורינו ורבינו. מורינו ורבינו דאס איז רב ותלמיד. דאס איז כוחות פנימיים, נפש רוח נשמה, אדורכנעמען די כוחות פנימיים. זיין א חסיד איז נישט גענוג מורינו ורבינו, דארף זיין אדונינו, און ס'איז נישט גענוג אדונינו, מ'דארף זיין מורינו ורבינו. און דאס שטייט אין רמב"ם גלייך אין אנפאנג, אז וואס? אז וואס איז די עיקר ענין אז דארף זיין. וממנו נמצאו כל הממצאים, און די פשט איז אז דאס איז די יסוד פון אלע עניינים, מען דארף וויסן אז ממנו נמצאו כל הממצאים, אלץ וואס מיר האבן, אלץ וואס מיר האבן איז פון רבי'ן. ומצאו שימצאו נמצאו כל הממצאים, וויבאלד און ממילא דאס דארף זיין די נקודה, און בחורים פארן צום רבי'ן אז צו דערהערן, בפרט ווען מען דערהערט עס אין ארץ ישראל, ווייסן אלע אויכעט. נאר וואס יסוד היסוד עמוד החכמה לידע שהוא מצוי ראשון ומהמצוות שימצאו נמצאו כל הממצאים, ממילא איז אלץ וואס מיר האבן, די שכל און די מידות און הרגשים, דארף מען וויסן זיין. היסוד והיסוד ומוז החכמות לידע שהוא מצוי ראשון, דער רבי רעדט דא אלץ ארום די מצוי ראשון איז שייכות צו וועלט, וממנו נמצאו כל הממצאים, במילא אז וואס? אז ס'איז דא א דיננו ווי על כל פנים ווי די שליח קאנאסי היינט איז אין סיגעיט, וואו ביסטו היינט? אין סיגעיט דאכט זיך מיר, ניין? אין פלעטבוש, ממילא איז פארהאן די ענין ווי ס'איז אדיננו, און ס'איז דא דער ענין ווי ס'איז מורינו ורבינו, און דאס אלץ דארף זיין אדורכגענומען א בחור אין ארץ ישראל, חזר'ט אותיות, איז געקומען דא צום רבי'ן אויף דערהערן די ענינים, אויף צו דערהערן דעם ענין, מיר זענען אמת'ע חסידים, כל זמן מ'איז נישט דא פאר א יאר צייט, צו צוויי יאר, פאר אן אנדערע נשמה דארף מען זיין צוויי יאר צייט. אבער בדרך כלל דער רבי האט איינגעשטעלט אז מ'איז דא א יאר צייט אין אלע זמנים פון יאר דארף מען נעמען דעם ענין, ס'איז אמאל געווען די קבוצה כ"ח כ'האב געדארפט צוריק פארן אין ניסן ווייל די יאר איז געווען מ'איז געקומען דאמאלס אויף פסח, אינטערעסאנטע זאך מ'האט דאמאלס געפרעגט דעם רבי'ן ווען זאל די קבוצה קומען אויף תשרי צו אויף ניסן. מען קומט אויף אלול איז מען דא צוויי תשרי'ס, מען דא אויף ניסן איז מען דא אויף צוויי ניסן'ס, דער רבי זאגט אז צוויי ניסן'ס איז מער ווי צוויי תשרי'ס, איז געווען א שאלה פארוואס האט דער רבי געהייסן זיין צוויי ניסן'ס, צו אין ניסן איז דא י"א ניסן, צו אין ניסן איז דא אויב מען גייט דער סדר, מען קען ווען רעדן ביים סדר, אדער אפילו נישט דער סדר, דאס גופא זיין דא י"א ניסן, זיין דא י"א ניסן צוויי יאר נאכאנאנד. איז אפשר מער ווי זיין צוויי תשרי'ס. וואו איז געווען די לעצטע קבוצה געווען דא פון י"א ניסן? יא. ל"ז ל"ח. יא. על כל פנים שפעטער האבן די הנהלת. וואס איז מלך המשיח לא יא. ימות. באבא, דו האלטסט די קאפ. איך מיין דו ביסט שיכור אביסל. דו ביסט ניכטער אזוי אינגאנצן, יא. על כל פנים. איך גאנץ ניכטער. וואס איז געשען? על כל פנים. איי שלמה I love you. דאמאלס איז געווען. האט מען געשיקט אוועקגעשיקט די בחורים פאר חודש ניסן ווייל ס'איז געווען א עיבור יאר, איז ווען די צווייטע ניסן איז געווען מער די צייט, האט דער רבי געגעבן א חלק צו די ועד פון כפר חבד, געהייסן געפועלט אז בחורים זאלן זען א כשר'ן סדר, זיין זיין דא און זיין נאך א ניסן, א גאנצע מעשה. ביז ס'איז געווען א משוגענער אין ל"ג, ס'איז געקומען א משוגענער דא. אין סעווען סעווענטי, ער איז געקומען צום רבי'ן געסטאפט מיין קאר, ער וויל זיך שמד'ן זיך, יא. דער רבי האט אים אלץ גערעדט, נישט, יא, פיין. שפעטער געשריבן דער רבי האלט אין איין שרייבן איין בריוו און דער רבי האט אים אפגעשטופט, ביז כ דער רבי איז געווען א שיחה דא, מסודר די מעשה מיטן מגיד, דער רבי איז געווען, די מעשה מיטן נפש כי תחטא תבוא, די גאנצע מעשה. ווייסט די מעשה מיטן מגיד מיט א תלמיד וואס איז געווען ביי גלח אין שטוב שוין, און דער רבי איז געווען נפש כי תחטא דער מגיד, און דער ווינט איז געקומען און אים געבלאזן אריינגעבלאזן צום מגיד אין בית מדרש, יא? דו געדענקסט? ניין. על כל פנים איז דער רבי האט גערעדט און געוויינט, אבער שפעטער אן איז געקומען פאר פורים צייט געשריבן צום רבי'ן ער קען נישט איינהאלטן זיך, אים פעלט אויס די גאנצע ענין פון יאשקע, ער מוז זיך שמד'ן זיך. יא. משוגע, א מין משוגענער, פיין, ניין. דער רבי האט געענטפערט אין א בריוו אז זאל אפשטופן די גאנצע מעשה פון נאך פורים, וועט זיין נאך פסח, פסח איז די אידן געווארן א פאלק, די עיקר איז ער וויל אז י"א ניסן, און ער פראוועט י"א ניסן, און די גאנצע אידישע פאלק זאל עכט זיין אויך צווישן די אידן. ער וועט זיך שמד'ן פאר י"א ניסן און וועט ער נישט זיין צוזאמען מיט אים י"א ניסן. איז אפילו דער משוגענער וויל דער רבי זאל זיין צוזאמען מיט אים י"א ניסן. ער פארברענגען מיט אים און זיין כלל ישראל וועט ער פראווען מיט אים אויך י"א ניסן. על כל פנים. דאס איז א רבי, דאס איז א רבי, איך וואס זאג איך, מילא רעדט מען דאך פון בחורים דא, איז דא א יאר צייט דארף מען חסידים דא, און יא. איז ר' שמואל פלעגט אלעמאל זאגן אז די גרעסטע זידל ווארט ר' שמואל ער האט וואס צו שרייען איצטער יא ער קען שוין נישט יא האט ער געזאגט אז די גרעסטע זידל ווארט איז געווען ביי מיטעלן רבינ'ס חסידים זיי האבן פארבראכט אז דו פילסט זיך עפעס א מורגש. עפעס א מורגש אז דו פילסט זיך, דאס איז געווען דער גרעסטער זידל ווארט. בשעת אז דאס איז געווען דער חטא פון עץ הדעת, האט געפעלט די הרגשה, ביי יעדע קריאה ערומים המה, מען האט געפילט אז מען איז נאקעט, הייסט אז מען איז געווארן כנחמד לעיניים, אז די תבואה, אז די ביימער איז נחמד לעיניים די ענין פון מורגש. דא האט דער רבי אמאל גערעדט אז מען זאל לערנען כ"ף חשון. די מאמר פון רבי'ן נשמתו עדן ויהי חיי שרה מאה שנה ועשרים ושבע שנה, דארט רעדט זיך ארום אין אנפאנג פון חטא עץ הדעת, חטא פון נח האט געוואלט מתקן ווערן דעם חטא, איז וישכר, געווארן שיכור, געווארן מורגש, ווער האט מתקן געווען דעם חטא פון עץ הדעת, שרה, מאה שנה ועשרים ושבע שנה, כבת כ' כבת כ', פארוואס עס קען זיין אזוי ביי. אז זי איז נישט געווען קיין מורגש, איז חיי דלה הוו חיים, אזוי ענדיגט דארט אין מאמר אינמיטן, חיי דלה הוו חיים, דאס געפאנען א שיחה פון ר' נח א טיפע שיחה אין דעם, פון מאה שנה ועשרים שנה ושבע שנים, אין חלק ה' אין די ערשטע חלקים אין לקוטי שיחות, יא. על כל פנים, חיי דלה הוו חיים, און ממילא איז דאס איז די גאנצע זאך, מען זאל נישט זיין קיין מורגש. חטא עץ הדעת האט געפועלט מען זאל זיך פילן זיך. דערפאר האבן חסידים זיך געזידלט זיך, דו פילסט זיך. דערפאר שטייט אין תניא אז ביי יעדע נשמה איז שתי נפשות, נפש אחת מצד קליפת סטרא אחרא והיא המתלבשת בדם האדם להחיות את הגוף. דאס איז שוין די נפש הבהמית, ממנה באות כל מידות רעות, דאס איז שוין א צווייטער ענין. די ערשטע ענין פון נפש הבהמית איז היא המתלבשת בדם האדם אז דו פילסט זיך אז דו לעבסט, עפעס א מורגש, דאס איז די ערשטע דרגה אין ישות, אז מען פילט זיך, דארף אויפהערן פילן זיך, דאס איז חטא עץ הדעת אז מען פילט זיך, און די ערגסטע זאך ביי א חסיד איז געווען אז מען איז א מורגש, דער פריערדיגער רבי האט געהייסן מאכן אויפן רבינ'ס שער בלאט, די זעלבע שער בלאט ווי די רבי נשמתו עדן. יעדע רבי האט זיך זיין שער בלאט פאר די ספרים. די שער בלאט האט די פריערדיגע רבי געהייסן מאכן ביים רבי'ן אויף דארטן ווען עס איז געווען די ווי הייסט עס די היום יום צו די הגדה די אלע זאכן וואס די רבי האט געמאכט זאל מאכן דעם טאטן שער בלאט. פארוואס עפעס דעם טאטן שער בלאט? ווייל דער טאטע איז געווען א פנימי און דער רבי איז א פנימי. געווען פאר די נשיאות ער איז א פנימי. וויבאלד אז א פנימי זאל מען מאכן דעם רבי'ן נשמתו עדן שער בלאט, דער רבי געבט די קשר פון רבי'ן נשמתו עדן פון רבי'ן, אז דער רבי נשמתו עדן געווען א פנימי און דער רבי נאך פאר די נשיאות האט געזאגט אז א פנימי. און ווען דער רבי האט גערעדט כמה פעמים, דער רבי האט גערעדט כמה פעמים, דעמאלט גערעדט ב על פרעה, וואס איז די הוראה פון ב על פרעה? פון ל ג נאכן דער רבי גערעדט וואס מען ב מען זאל אריינגיין אינגאנצן, אז דער רבי רשב האט געזאגט מען זאל זיין א פנימי, א פנימי מיינט מען זאל גייט אריין אין אינגאנצן, הייסט אז מ'לערנט חסידות דער רבי געמאנט דעמאלס דארף מען זיין אינגאנצן אין מאמר. און א חסיד דארף זיין אינגאנצן אין דעם ענין, זיין א פנימי. רבי האט גערעדט אמאל האט דער רבי נישט פארבראכט ד' פרשיות. אמאל האט ער פארבראכט די פרשה יענע פרשה, פאר צוויי יאר האט ער פארבראכט אלע ד' פרשיות. איינמאל האט ער נישט פארבראכט ד' פרשיות, און דער רבי האט פארבראכט ווען? שבת הפסקה. איר ווייסט וואס מיינט שבת הפסקה? פאראן אמאל צווישן זכור ביז שקלים און זכור איז דא א הפסק, יא? בין כוס ג' לכוס ד' לא יפסיק, צווישן צווישן פרשת פרה און פרשת החודש איז נישטא קיין הפסק, אבער אין די פריערדיגע פרשיות איז דא קען זיין א הפסק. איינמאל פרשת הפסקה האט דער רבי פארבראכט, ער האט נישט פארבראכט שבת זכור, ער האט נישט פארבראכט שבת שקלים איז שבת מברכים בדרך כלל, אבער ער האט פארבראכט שבת הפסקה. דער רבי וואס האט אין שבת הפסקה? מען קען נישט גיין ווייט, מען דארף זיין א פנימי, דער רבי נשיא האט געמאנט אין ליובאוויטש זאל זיין א פנימי, ווי קען מען גיין ווייטער אז מען האלט, דאס מיינט שבת הפסקה, מען קען נאך נישט גיין ווייטער, מען איז נאך נישט געענדיגט מיטן פריערדיגן ענין. אלץ די זעלבע ווארט, זיין א פנימי. שפעטער דער רבי גערעדט אמאל וועגן די בחורים וואס קוקן אויף אים וועגן א מעשה, אז דער רבי כ"ף חשוון, אז דער רבי נשיא האט געמאנט זאל זיין א פנימי און דאס איז גאנץ וואס ער געקאכט זיך און מען ליגט נישט אפילו אין חיצוניות אויך נישט חיצוניות שבחיצוניות א חילוק ועל כל פנים מיר קומען דא אין ליובאוויטש אין די תוככי תמימים איז דארף מען זיין א ב על פרעה דארף מען אריינגיין אינגאנצן אין דעם ענין אז מען דארף זיין א פנימי אז מען לערנט חסידות מען לערנט א מאמר איז אלץ איז נישטא דעמאלס ביסטו אינגאנצן אין מאמר צו מען לערנט אפילו אין נגלה זיין א פנימי מען דארף ליגן א ענין אינגאנצן אז נישטא קיין ארט דער רבי האט אלעמאל געקאכט זיך מיט גזבל מיט מי דעת הטהור אז איין האר שטעקט ארויס פון די וואסער איז מען נאך נישט יוצא איז עס א הפסק מען דארף זיין אינגאנצן און דער רבי האט אמאל גערעדט א ענין צו א טיפער ענין. עס שטייט אז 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 וואס? אז מים הייסט מי מים מטהר בכל שהוא. וואס מיינט מטהר בכל שהוא? מען קען זיך נישט טובל'ן אין א כל שהוא. דער רבי זאגט אין רעיון אין ענין איז וואסער קען מען אויסשפרייטן. אין ענין איז מען קען נעמען א טיפת מים, עס איז אין שכל. און אויסשפרייטן דעם טיפה, און עס קען זיין כל ה, מען קען עס פארדעקן דעם גאנצן גוף אין דעם. אין ענין קען מען נעמען א טיפת מים און אויסשפרייטן דעם טיפת מים, און אין דעם טיפה קען מען זיך טובל זיין. ווייל ס'איז פון א מעיין און מים מטהר בכל שהוא, איז די ווארט איז. אויב פון א מעיין קען זיך טובל זיין אין א טיפת מים, אמאל פלעגט זאגן ביי חסידים נעמען איין ווארט חסידות, נישט קיין א גאנצע מאמר, אפילו איין ווארט חסידות און טובל זיך אין איין ווארט, איז דעמאלטס קען מען ארויסגיין אן אנדערע מענטש, א האר א ווארט חסידות, א דערהערן א האר חסידות, א ווארט חסידות, און מער דארף מען ליגן אין א מאמר, דארף מען ליגן אין א ווארט. מען לערנט חסידות און אלץ פיינע טייערע בחורים, אבער שפעטער פארמאכט דעם ספר ליגט מען נישט אין דעם ווארט. ליגענדיג אויפן בעט, ליגענדיג אינדערפרי ווען מען שטייט אויף, ווי דער רבי זאגט ווען מען שטייט אויף, זאגט מודה אני דארף מען מצייר זיין דעם רבינ'ס פנים. דו ווייסט אז דער רבי זאגט פרשת נח תשנ ב אז דער רבי גערעדט זיבן מאל הוויה הוא אלוקים, געדענקסטו? ער האט געזאגט זיבן מאל הוויה הוא אלוקים, ווי געדענקסטו? זאג זיבן מאל, נו. נו. יזכור הוויה הוא אלוקים, געדענקסטו? פרשת נח, פרשת נח האט דער רבי גערעדט, זאגט זיבן מאל הוויה הוא אלוקים. יא. פיין. כ'מיין פרשת נח, נ ב, יא? עכשיו התחלת לדבר לעניין. אה? יא, ווי קענסטו פועל'ן? פארוואס? הוויה הוא אלוקים, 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 הוויה הוא אלוקים. הוויה הוא אלוקים, יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. ספאסיבא. פאראן איינער זאל מיר איבערנעמען פארברענגען, איך מוז אוועקגיין, איך קען נישט זיין אזוי לאנג. קוק די פאלמען אהער, און דו ביסט פארברענגען אביסל? אה? אהרלע? צווישן דו מיט חנה, נו. אה? נו? אוואו איז ער? I can't be here for long. I have to be home. You have to go. My wife doesn't feel good. I have to be home. איז דער רבי נשמתו עדן האט געוויינט פארוואס ער זעט נישט דעם אייבערשטן. רבי זלמן זלאטאפאלסקי האט געוויינט צום רבי נשמתו עדן אז שוין לאנג געזען דעם רבי מהר"ש, ער האט געזוכט א עצה. אונז האט זיך אפאר געדארפט באדערן פארוואס מען וויינט נישט מען וויל זען דעם רבי, לכל הפחות דארף דאס זיין אז ס'האט אונז געבאדערט פארוואס עס באדערט אונז נישט אז ס'ווילט זיך זען דעם רעבן. אויב עס וואלט אונז געבאדערט וואס עס באדערט אונז נישט צו זען דעם רעבן, וואלט דער רבי געפונען א וועג, מען רעדט נישט א וועג ווי א רבי זעט א רבי שפעטער צו א זלמן זלאטאפאלסקי א גרויסער חסיד, מען רעדט זיך בזעיר אנפין. אז ער דערהערט יא לכל הפחות דערנארט זיך עפעס, מ'איז געקומען דא ווייקן זיך א גאנץ יאר צו צוויי יאר, און סוף כל סוף מען טוט אלס וואס מען דארף טון, דארף לכל הפחות באדערן פארוואס עס באדערט נישט, און קומט פרשת וירא, דער רבי האט זייער שטארק געווען אז יעדער איינער דארף באדערן פארוואס ער זעט נישט. אמאל האט עמיצער געקומען צום רעבן און אז ער וויל זען אלוקות און ער זעט נישט קיין אלוקות, יא. דער רבי זאגט ער זאל נעמען א לעפל און קוקן די בעק פון די לעפל און קוקן אויף די בעק פון א לעפל, מען קוקט די בעק פון א לעפל איז אזוי ווי א שפיגל, יא, און וועמען זעט ער? זעט ער זיך אליין, זעט ער א נשמה, זעט ער א אלוקות, יא. ער זאל קוקן אין די בעק פון. אין א זילבערנע לעפל נאך מער, אבער אין א גוטע לעפל, מען קוקט אין די בעק פון לעפל איז אזוי ווי א שפיגל, יא, זעט ער א נשמה דארטן, יא. פיין. נשמה זעט מען נישט אויך נישט. נשמה אויך נישט? מען זעט נישט דורך די שפיגל די נשמה. מען זעט א איד, מען זעט זיך, א איד איז א נשמה, יא. מען זעט די גוף, מען זעט נישט די נשמה. מען זעט אלוקות, נישט אז זעט דער גוף, אבער מען זעט די הגשמה שבדבר, מען זעט נישט די אלוקות שבדבר. איך פרעג עס ביי רבי רייטשיק, ער איז דא אין חסידות אינדערפרי, אזוי האט דער רבי געזאגט צו דעם בחור, נעמען א לעפל. קען זיין יענער בחור האט געזען אלוקות אין די נשמה. פיין, און על כל פנים. איז אזוי, עס שטייט אזוי, דער רבי רעדט אין תש"י אין א שיחה, עס שטייט אז משה רבינו מען ווייסט נישט אוואו ער איז נקבר געווארן, יא? די משנה זאגט, כ'מיין, שטייט והיכן הוא נקבר במשנה שטייט, יא? אה? פון די איר ווייסט די שיחה אין תש"י, יא? והיכן קברוהו מען ווייסט נישט וואו, אוואו איז אוואו? במשנה, יא? אין משניות זעט מען פון משה רבינו, יא? איז על כל פנים. פיין. אבער דארף באדערן לכל הפחות. דאס האט דער רבי גערעדט אלעמאל חיי שרה אין וירא מיין איך יא. על כל פנים שוין אמאל אין וירא כ"ה דער רבי האט גערעדט טאקע דעם ענין אויכעט די מעשה שוין דעמאלט געווען א בחור געהייסן אלכסנדר זיסקינד פעקארסקי איך ווייס נישט צו איר קענט אים. אה? אלכסנדר זיסקינד פעקארסקי ער דאווענט אסאך מאל אינדערפרי יא? וואס? אה? דו ביסט דו ביסט פון תל אביב? אה? וועלכע אבא? דו ביסט אבא'ס א אינקל? אברהם אבא? וואס מאכט ער? אה? איך זוך טאקע איינעם צו מוזן זאגן וואס מאכט ער? תכף העכסט א אור-אייניקל, יא? יא, אה, יא, פיין. פיין. אבער ער איז נישט געווען נאנט מיט אבא און מיט גאט. אלכסנדר זיסקינד איז געווען א אייגענע מציאות, יא, פיין. על כל פנים. איך דענק זיין חופה דא, גע'חלש'ט דא פאר די חופה, כ"ד, י"ד כסלו געדענק איך דא, יא. על כל פנים. וואו לערנסטו וואו דא? וואס לערנסטו וואס? אבער מה פאר א זוהן פרץ העכט א אייניקל אזוי איז פרץ העכט איז געווען א קליינע קריאת שמע שעל המיטה ווייסטו א פרץ פיין מען קען נישט דא אריינגיין פיין על כל פנים וועגן וואס איך געוואלט זאגן איז מילא איז וירא כ"ה פאר וירא צווישן לך און וירא א גרויסע קאפ ווייטאגן און אזעלכע גרויסע קאפ ווייטאג איז געווען דא אין א שפיטאל. דא געווען א שפיטאל א פראספעקט פלעיס צווישן פרענקלין און קלאסן איז געווען דזשואיש האספיטל ס'איז געהייסן ס'איז פארמאכט ס'פאראיינציגט זיך מיט א האספיטל אויף אלבעני און אטלאנטיק הייסט עס אינטערפעיט דארט געווען א גויאישע שפיטאל שוין א אידישע האט געגעבן א נייע שפיטאל א נאמען אינטערפעיט דאס איז פאר ביידע יא איז געווען א גרויסע קאפ ווייטאג געגאנגען א טעסט אין שפיטאל. אדער כ"ה האט דער רבי פארמאכט אלע שבת, און מיר האט אנגעטון דעם סוט שבת און אנטלאפן אין סעווען סעווענטי, ס'איז נישט אזוי ווייט פון דא, פראספעקט פלעיס דא, יא, און דער רבי האט געהאט א ידיעה אז זיסל איז אוועק געפארן נאך דא אין סעווען סעווענטי, און זיסל פלעגט שטיין דא אין די ערשטע שורה, איך געדענק וואו ער פלעגט שטיין, דער רבי האט געוואוסט, געווען א קליינער עולם דעמאלטס, און רעדן מיט דיר געווען אז זיסל איז אנטלאפן פון שפיטאל. אין די ערשטע שיחה האב איך דארט געזאגט אין לקוטי שיחות אז די ג' המלאכים זענען געקומען צו אברהם און אחד לרפא את אברהם יום שלישי למילתו די גאנצע ענין. על כל פנים דער רבי האט געזאגט די גאנצע שיחה, דער רבי האט זיך אומגעדרייט זיך געקוקט אויף אים א גאנצע שיחה, די גאנצע שיחה דער רבי האט אויף אים געקוקט און נאך די פארברענגען די קאפ ווייטאג אוועקגעגאנגען האט אים געדארפט גיין צוריק אין שפיטאל. ניין, א בשורה טובה זאג איך דיר, ער האט מיר געדארפט גיין צוריק אין שפיטאל, יא. היינט אפשר דארף איך יא גיין אמאל, אבער דעמאלטס האט ער נאכדעם נישט געדארפט מאכן שפאס, דאס איז סתם אויף מאכן א שפאס, יא. ער האט מיר געדארפט גיין צוריק אין שפיטאל, יא. און דו ביסט מיכל פאריטשער איז א אור-אייניקל, הא? אור-אייניקל, יא. א פאריטשער ביסטו, הא? ווי הייסט דיין ערשטן נאמען? אה? אה, ווער? פיין. וואט יו לערן ביפאר העיר? אלסא העיר. היז נעים איז מנחם מענדל פעקארסקי, אברהם אבא'ס סאן. איין, אה. הו איז יור פאדער? אה? ווער איז יור מאדער'ס סאן? נאו. ווער איז? קאלאמביע. אה? קאלאמביע. אה, ביסט פון קאלאמביע. אהא, יא, ווייס איך שוין. יא, יור מאדער איז פון מעקסיקא, נא, יא, יא, יא. פיין. יא. פיין. איר לערנט חסידות? ביסט א חסידישער בחור, אה? וואס לאכסטו? אלע לאכן זיי, זיי האבן נישט וואס צו טון. פיין. זייער פיין. סאו יו הערד די סטארי אוו זיסל מיט פרשת וירא כ"ה? איי טאלד איט מעני טיימס די סטארי, יא. נא. ביי דעמאלטס איז געווען א מיכל פאריטשער א אוהב, יא. א פאריטשער, יא. א נאקלומעוויטשער פון די באבע רישע פיקארסקי איז א נאקלומעוויטשער, יא. פיין. איך ווייס נישט צו מ'גייט עס זען, איך וועל דיך זאגן. דעמאלטס איז געווען אנדערע זמנים. זיסל'ס שווער געווען יענקל דוקוב, יא. אמאליגע חסידים, יא. פיין, איז נישט נוגע דאס צו זען. אה? וואס איז צוגעבן פיין. נישט נוגע דא. אמת נאר. די עיקר נקודה איז געווען וואס חברה פארשטייען נישט היינט. יענקל דוקוב געווען אמאליגע חסידים. געוואוסט אז זיסל איז א בטלן, א מופשט און האדער, זאגט ער מאך נישט קיין חתונה ביז זיסל האט א דזשאב. געווען א חתן דריי פערטל יאר, דער שווער האט נישט געוואלט מאכן קיין זמן החתונה ביז ער האט א דזשאב, יא. האבן אלע חסידים שפעטער געזוכט פאר אים א דזשאב, ביי דוד דייטש אין פאבריק איז נישט געווען קיין דזשאב, געפונען עפעס אין ניו העיווען ביי איינער א פאפיר פאבריק, יא. האט מען אים געגעבן א דזשאב, האט זיין שווער געמאכט א טאג פון א חתונה, און ער איז געפארן הין און צוריק אלע שבת איז ער געווען דא, ער האט געלעבט אזוי, האט ער געהאט קאפ ווייטאג און פיין. אבער געווען אמאליגע היינטיגע בחורים האבן עס גרינג, יא, אמאל איז געווען אזעלכע שווערע אידעלעך, יא. יא. פיין. נאט עמבערעסינג, נאט עמבערעסינג היז מאדער יוזט טו קאל הים אלעקס, אלעקס. פיין. פיין, זאג לחיים. אבער מאך דאס א אייניקל. דערצייל א מעשה פון אבא מאבע, גוט? אה? וואס? נא נא, דריידל נאך א מעשה. נישט דאס, פיין, נישט נאך א מעשה. ס'איז געווען תשכ"ט, א בחור האט געמאכט א שטורעם, ס'איז געווען דעמאלטס פערציג יאר פון רבינ'ס חתונה, האט מען גערעדט דעמאלטס אז אלע זאלן געבן פערציג דאלער, און פערציג שעות, פערציג מאמרים, ווייס איך ווי די בחורים מאכן זיך די עניינים, יא. איך און נאך איינער האבן גערעדט מיט אבא מאבע אז זאל געבן פערציג דאלער, ער איז מסכים צו געבן לערנען פערציג שעות, געלט וועט ער נישט געבן, יא. אפיקורסות דאזענט טראו מאני אראונד, רייט? הי ווארקס ווערי הארד פאר היז מאני, א בחור דארף נישט געבן קיין געלט פאר דעם. האט מען אים גערעדט צו פערציג יאר פון די נסיעה, פון די חתונה, און די רבי וואט הי דיד פאר יו. מען האט אים גערעדט און גערעדט און גערעדט און גערעדט און גערעדט און גערעדט. ס'האט גארנישט געהאלפן. ויהי היום איין טאג אינדערפרי קומט ער אריין און גיבט א טראו א בעג טו אס, טו מי און נאסקע וואלף פון ארץ ישראל, ווי טעיק די בעג ווי אפען איט אפ, איטס א סעיווינגס בוק, ענד די ענד סעז זירא זירא זירא, עווריטינג הי העד הי געיוו עוועי, אויב פערציג יאר איז אזוי ווי איר מאכט עס אויף, איז וואס איז פערציג איז אלעס אוועקגעגעבן. סאו ווי לוקט אווער היז אקאונט, ס'געווען זיין חנוכה געלט פון 20 יאר, און ס'איז געווען זיין קעמפ געלט, און וואו ער האט קיינמאל נישט אויסגעגעבן קיין געלט אויף זיך, און אלעס וואס ער האט געמאכט איז געלייגט אין די ביכעלע, און ער האט אלעס אוועקגעגעבן, צו 2000 צו 3000, 2982 דאללערס, די עיקר איז די ענד וואס זירא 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 זירא, הי געיוו עווריטינג אוועי. הי טרו די ענוועלאופ ענד די סעיווינגס אקאונט בוק, דען דעי געיוו 2% 3% טודעי דעי גיוו מאטש לעס יא, ענד הי געיוו עווריטינג הי טרו די ענוועלאופ וויט היז בוק, ענד ווי לוקט ביי די ענד איט סעד זירא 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 זירא, הי געיוו וויט די טשעק וואס אינסייד, הי געיוו עווריטינג הי העד, אויב פערציג יאר מיינט עפעס, גיב איך אלס אוועק וואס איך האב. א תמים, א נחת אלס מוסר, און געלט מענט אים א לאט, נאו, איי דאנט נאו נאו, פאר דעם, הי סעיווד עווערי דאלער פון היז חנוכה געלט, געפעלט ווען חנוכה וואס פוט אין עיטין דאלער, טען דאלער, כ'ווייס וואס, 12 דאלער, פון קעמפ היז א קאונסלער, היז מאני וואס דער, ווי ווענט טרו היז לייף היסטערי, יא. ענד עווריטינג הי געיוו עוועי. איטס א רא איטס א מעשה פון כ"ט טיל טודעי, שוין אדורכגעגאנגען איבער פופציג יאר, יא? פון ל' ביז נ' איז וויפיל יאר? פון ל' ביז פ' איז וואס? פופציג יאר. פופציג יאר, און כ"ט איז 51 יאר צוריק. אבער ס'איז אזוי ווי ס'איז אזוי ווי נעכטן די מעשה, און איך לערן עס אלעמאל הוראה צו זיך. א פערסאן געיוו עווריטינג דעי העד הי געיוו עוועי. לוק היז האול היסטערי. פון די בר מצוה אוי די בר מצוה מאני ווי ווענט טרו היז בר מצוה פרעזענט 150 דאלערס פאר מיר. עווריטינג הי געיוו עוועי. זירא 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 וויט די ליסט דאט האו מעני בחורים וואוד דו דיס הא? גייס וואוד דו איט ביקאוז דאזענט מין נאטינג דעי גאו טו א חתונה טומארא פאר טאוזענט דאלערס טו ארץ ישראל טו אפריקא ביקאוז מאני איז מינא באט הי וואס א אויסגערעכענטע איד הי דידנט גיוו אוועי סתם אזוי הי וואודנט גאו טו אפריקא וואודנט גאו טו א רעסטוראנט און ספענד פיפטי דאלערס יו סי ער קומט צום רעבענס א ענין האט ער אים געהערט אז ס'איז פערציג יאר פון רעבענס חתונה הי געיוו עווריטינג אוועי פיין. טיל טודעי איי האלט עס טייער די מעשה. פיין. פיין. איך איך דארף אביסעלע צוגיין. איך קען נישט זיצן מער. ס'ווילט זיך מיר זאגן לחיים אזוי ווי אמאליגע יארן ביז אינדערפרי אבער איך קען נישט נו. איז מילא איז פארהאן דא טייערע אידן רבי רייטשיק און רבי דא איך זאג בעיבי וואו איז רבי קליין אלע דריי און קומען זיך צונויף. און זאגן לחיים. אוואו איז פינקי פעלדמאן דא נישטא? I have to go. אזוי גייט דער ווארט אז איך מוז לעבן, איך מוז גיין, איז מילא זאלט איר מצליח זיין, כ'האב חשבון, דער רבי נשמתו עדן. נארמאל איז געווען זייער א געשמאקע פארברענג כ'האב חשבון. דער רבי האט געהייסן דעמאלס אפאר יאר לערנען די מאמר אין ע"ט, ויהי חיי שרה ע"ט, רבי ישראל מאיר, דער רבי האט געהייסן לערנען די מאמר ויהי חיי שרה ע"ט אפאר יאר, חיי שרה ע"ט, יא, געשמאקע מאמר, חיי דלא הוו חיים, חיות המורגש, חיות בלתי מורגש, די חטא פון עץ הדעת. אה? וואס? טאקע פאר זיך וואכן ווערט נישט קלאר אין סמך ו', עין ב', גוט, און ס'לערנט מ'רעדט מאמרים, וואס דא דארף זיין בפשטות קלאר וואס איז געטון א גאנצן לעבן. סמך ו', עין ב', עט"ך, נו, די אלע מאמרים רמ"ז איז פארשטאנדיג, דאס לערנט מען יונגע בחורים'לעך, אלץ דארף זיין אויף אייער קאפ, קאכן זיך היינט היינט מ'רעדט מאמרים, פיין. אבער די אלע המשכים דארף זיין קלאר אין קאפ, יא. בפרט אז דער רבי זאגט דאך דער ו' אויפן רבי'ן נשמתו עדן, איך גיי למעלה און די כתבים לאז איך אייך, איז נישט איך גיב אייך, גיב איז מלמעלה למטה, און די כתבים לאז איך אייך, אז עס בלייבט צו אייך, איר דארפט עס נעמען אין פנימיות, דער רבי רעדט א גאנצע שיחה וועגן דעם. אין דעם אויש אין די ווערטער פון רבי'ן נשמתו עדן. דער רבי האט אמאל גערעדט שטארק געווען אחרון של פסח אז ווי קען מען לעבן אז דער רבי איז נישטא אה? ווי קען א איד לעבן? גערעדט וועגן פריערדיגן רבי'ן. דער גבאי פון דאס פון רבי'ן נשמתו עדן האט געזאגט איך גיי למעלה כתבים לאז איך אייך. קוקט אז די פריערדיגע רבי האט געדארפט עפעס אויפטון למעלה, וואס ער האט נישט געקענט אויפטון נאר ביי גיין למעלה, געהאט מסירת נפש פאר חסידים, ממילא צו זיכער ממשיך זיין א אור, דאס איז די איינציגע וועג ווי מען קען אנגיין לעבן. דאס איז נישט קיין שאלה וואס מען זעט נישט דעם רבי'ן בגשמיות, אז דער רבי האט געדארפט אויפטון אין געוויסע עניינים, געהאט מסירת נפש פאר אונזער דור. על כל פנים נישט אריינגיין אין זאכן וואס מיר פארשטייען נישט, איז אבער מיר דארפן לערנען חסידות און זיין חסידישע בחורים און זיין חסידים, און סוף כל סוף באדערן אונז, האט דער רבי געזאגט דא איז אנדערש ווי דער מיטעלער רבי געשיקט אין ארץ ישראל, דא וועט מען זיך זיכער זען, איז נישט קיין שאלה אלע בחורים סוף כל סוף זען מיטן רבי'ן, אבער ביז דעמאלס איז א בחור באדערט עס דארף באדערן אים, פארוואס עס באדערט אים נישט ער וויל זיך זען היינט מיטן רבי'ן, דארף אים באדערן לכל הפחות. מ'הייסט מ'גייט נאך א טאג נאך א חודש און נאך א יאר און עס באדערט נישט אז עס באדערט נישט זען זיך מיטן רבי'ן. מוז דאך זיין א הזזה, יא. מ'רעדט נישט פאנטאזיע, טאנצן אויפן טיש, מ'רעדט דאך לערנען חסידות, לערנען א מאמר, און איינשלאפן אן א מאמר, און זאל באדערן אים פארוואס מ'זעט נישט דעם רבי'ן, און סוף כל סוף וועט זיך דער רבי באווייזן צו יעדער בחור לפי עניינו און לפי מהותו, און זיך אביסל נארן זיך און אביסל זען. אבער עפעס. אבער לאזן אנגיין זיי נישט באדערן אפילו די נאכט. זענען דאך חסידים, תמימים יא. תמימים דארף מען האבן א רבי'ן יא. מיר האבן א רבי'ן אבער דארף זיין פיין. איך זאג איך ווייס וואס איך רעד איצט ניין. מארגן פרעגן א קשיא, איך וועל דאך נישט האבן וואס צו ענטפערן. ביי זיי איז דער ענין וואס לייגט זיך אפ כ' חשוון, פרשת וירא וכו' וכו'. איך ווייל איך וויל אביסל צוגיין. צו זיין די יונגעלייטלעך, זיין חסידישע יונגעלייט זאלן פארברענגען אביסל משקה און פארברענגען זיך אויף חשון, זעלבן טאג וואס ראש השנה איז, ראש השנה איז דער ראש, היינט איז כתר, ס'איז אלע עניינים, יא, כ"ף חשון, שנת כסלו, די אלע הייליגע עניינים, פנימיות עתיק, חיצוניות עתיק, און אין עתיק גופא איז דא מדריגות, תענוג המורגש, תענוג הבלתי מורגש, ווי דער רבי רעדט ארום אין א שיחה, און סמך ו' און ויצא, יא.